Naalakkersuisunngortut nutaat inissinneqareerneranni naalakkersuinikkut suleqatigiissinnaanarmik Kim Kielsenimut suli ajornartorsiutaajuassasoq naalakkersuinermi pissutsinut malinnaasup nalilerpaa. Suleqatigiittoqarsinnaannginnami allanik nammineerluni partiimi iluani isummat assigiinngitsorpassuit katersorsinnaanngikkaanni. Sisamanngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Naalagaaffimmi nunat siuttui, tassalu qallunaat nunaata ministeriunera, nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu Savalimmiuni lagmandi ukiumoortumik ataatsimeeqatigiittarnerminni Ilulissani ullumi ataatsimeeqatigiipput. Aajuna naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalagaaffeqatigiinneq pillugu ukiumoortumik nunani nikittaalluni ataatsimiittarnerni nunatsinni ukioq manna tikeraartitsisuuniarluni Ilulissanut ullumi tikittoq. Tikeraartullu ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen aamma Savalimmiuni lagmandi Aksel V. Johannesen Ilulissanut ullumi kingusinnerulaartukkut aamma tikipput. Naalagaaffeqatigiinneq pillugu ataatsimiinnerit persuarsiunngitsumik naalakkersuisut siuttuiniit ingerlanneqartarput. Ukioq mannalu ataatsimiinneq Hotel Arcticimi ualimut nalunaaqutaq tallimaqeqqa aallartippoq. Uani takusinnaavagut naalagaaffimmi nunat siuttui nalunaaquttap ataatsip matuma siorna tusagassiortunik katersortitsisut. Ullumimi ataatsimeeqatigiinnerminni assigiinngitsunik eqqartuipput. Suleqaterput Katrine Kruse naalagaaffeqatigiinnermi nunat siuttuisa ataatsimeereerlutik tusagassiortunik katersortitsineranni malinnaasoq Skype-ikkut attavigeriartigu. Katrine Kruse, nunat siuttuisa ataatsimiinnerminni suut eqqartorsimavaat? Tassa illit oqaatigereerikkattut, nunat siuttuisa persuarsiornanngitsumik ukiumoortumik naapeqatigiittarput, ukioq mannalu naapeqatigiinnerminni nunat pingasut akornanni pissutsinik imminnut paasissutisseeqatigiissimapput ilaatigut soorlu nunani taakkunani pingasuni nunatsinni Savalimmiuni taavalu Danmarkimi utoqqalisartut amerliartorneri eqqartorneqarsimapput, taannalu nunat siuttuini qujamasuutigineqarpoq. Kisiannili aamma taakku unammillernartoqartut ilaatigut eqqaaneqarput tassa utoqqalisartut ilaat piginnaasamikkut annikillisarneri taakku eqqarsaatigalugit unamminartutut aamma ilaatigut eqqaavaat. Aamma Kangerlussuaq ilaatigut eqqartorneqarsimasunut ilaavoq tassanilu Kim Kielsenip ilisimatitsissutigivaa qallunaat ministeriunerallu maanna marluullutik utaqqimaaginnaritsik suleqatigiissitap Kangerlussuup sakkutooqarfittut imaluunniit allatut atorneqarluni ingerlariaqqissinnaaneranut misissuisup aasamut naammassisaqarnissaa utaqqimaaginnarlugu oqaatigivaat. Uani ataatsimiinnermi arlaatigut aalajangiisoqarpa? Naamik, uani ataatsimiinnermi aalajangiisoqanngilaq tassa una nunat siuttui, naalagaaffimmi nunat siuttui naapeqatigiikkaangamik oqarnitsitut persuarsiornanngitsumik naapeqatigiittarput taavalu nunat akunnerminni killiffimminnik imminnut paasissutisseqatigiittarlutik. Tassa nunatta siuttui tassa suli ataatsimiipput. Taamaattumik paasissagut malillugit aqagu angalasussaapput. Susoqarniartoruna? Tassa ataatsimiikkunnaarput massakkut piareerput aatsaaqqinnaannguaq tassa tusagassiortunik katersortitsipput. Massakkoqqinnaaq Kim Kielsenip ataatsimiinneq piareeqqammersoq oqaluttuuppaanga, massakkut tassa maanngaanniit anissallutik kunngeqarfimmi namminersortoq nammineq suli ingerlasoq Anton Geisleri kioskianut ornillugu alakkartilaarniarpaat taanna siullertut oqaatigivaa. Tassa kisianni aamma aqagumut pilersaaruteqarput Saqqamukarnissaminnut. Saqqami nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasui naapittussaanikuugaluarpaat kisiannili aamma ullumikkut ilisimatitsissuteqarput naapitsinissarigaluartik unitsissimallugu, taarsiullugu qimussiinnarniarlutik, taannalu pissuseqartoq ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip aqagu Danmarkimut unnukkut uternissaanik pissuteqarmat. Pissanganaq. Katrine Kruse qutsavigaarput paasissutissiisinnaammat. Meeqqat misiligaatigineqarnerat pillugu suliap misissuiffigineqarnera ukioq ataaseq sinnilaarpagu naammassineqassasoq peqqinnissamut isumaginninnermut inatsiseqarnermullu naalakkersuisoq Martha Abelsen oqarpoq. Kalaallit meeqqat 22 ilaquttaminniit ukiut 68-it matuma siorna peersinneqarnerat pillugu suliaq ataatsimiititaliap inernilissavaa. Helena Thiesen 74-inik ukiulik misileraataasunit ilaavoq. Taanna taamani arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Tupaallannarpoq nuannaajallannarlunilu tassami qulaajaaffigineqalerpoq. Aamiit Z-imut qanoq pisoqavissimanerata misissorneqalernera ajunngilluinnarpoq. Helena Thiesen qulaajaasoqarnissaanut isumaqatigiissuteqartoqarnerannut atatillugu februarimi oqarpoq. Skifterpassuupput Norgep avannaani. Lars-Erik Skifte 67-inik ukioqarluni toquvoq. Lars-Erik Sisimiuni nakkarluni ajutoornermi kingorna ippassaq pingasunngornermi aprilip qulingani toqusoq Sermitsiap AG nittartakkamini allappoq. Lars-Erik Skifte Arctic Circle Race-imi pilersitseqataasut ilagaat. Tamannalu pillugu Inatsisartunit nersornaamik sølviusumik Sisimiuni 2010-mi tunineqarluni. Arctic Circle Race-ip maani Sisimiuni timersornikkut ukiut tamaasa ingerlanneqartalersup nunarsuatsinnilu nunatta ilisimaneqarnerulerneranik malitseqarsimasup piviusunngortinniarneqarnerani tunuliaqutaasut pingaarnerit ilagisimavaatsit Finn Karlsen 2010-mi nersornaasiinermi ilaatigut Lars-Erik Skiftemut oqarpoq. Taqqilaaritsi. Ilissitulli pikkoritsigilerumaarpunga. Immaqa pikkorinnerulaarsinnaassaanga. Naalakkersuisunngortut nutaat inissinneqareerneranni naalakkersuinikkut suleqatigisinnaanernit apeqqut Kim Kielsenimut suli ajornartorsiutaajuassasoq naalakkersuinermi pissutsinut malinnaasup Martha Labendzenip nalilerpaa. Partiip iluani isummat assigiiaannginnerujussuit nassuiaatissaasoq taanna oqarpoq. Siumumi naalakkersuinikkut isummat assigiinngitsut inissaqartuusut partiimit tassannga oqaatiginiarneqartarpoq. Kisianni aamma inissaq angivallaalersinnaasoq tassalu siunniunniakkat assigiinngippallaarlutik katersuutikkuminaassinnaasut malinnaasoq naliliivoq. Suleqatigiittoqarsinnaannginnami allanik nammineerluni partiimi iluani isummat assigiinngitsorpassuit katersorsinnaanngikkaanni. Kim Kielsenip suleqatigiissitsinissamik ajornartorsiuteqarnera sumit aallaaveqarnersoq Martha Labendzenip nassuiaatissaqartippaa. Uani isumaqarpunga malinnaanitsinni takoreeripput qanoq ajornartorsiutaatigisoq allanik isumaqatiginninniarnissaq partiini allanik nammineerluni partiimi iluani isummat taama assigiinngitsigisut iluamik mattullutik oqaloqatigiissutigisimanngikkunikku taavalu sumut tunaartaqarniarnerlutik aalajangereersimanngikkunikku iluminni Siumup iluani taava allanik aamma suleqateqarniarnermini taanna ajornartorsiutigissavaat. Aalisarneq nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaraat. Siumumili aalisarneq pillugu assigiinngitsunik soqutigisaqartoqartoq malinnaasup tikkuarpaa. Aalisarnermut tunngatillugu malunnartumik assigiinngitsuupput Siumup iluani. Ilai isumaqarput aalisarneq killilersorneqassanngitsoq sunaluunniit pisarineqarsinnaasariaqartoq uumasunik ilisimatuut nalilersuinerat tusaasariaqanngitsoq nammineerluni aalisarneq ingerlasariaqartoq. Ilaali aamma isumaqarput kinguaassatsinnik eqqarsarluta aamma aalisakkat pigiuarnersaat eqqarsaatigalugu politikeqassasugut. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissut maanna atuuttoq naapertorlugu aalisarneq piniarnerlu piujuaannartitsinissaq tunngavigalugu aqunneqassasoq siunertaavoq. Aalisarnermut tunngasunik isummat partii Siumumi taama assigiinngitsigitillugu partiillu siulittaasuata isummanik katersuutitsisinnaanngitsillugu kinaluunniit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngoraluarpat siumut ajornartorsiuteqartuassasoq Martha Labenson aamma naliliivoq. Kinaluunniit tassunga naalakkersuisoqarfimmut inissikkaluarukku ajornartorsiut taanna piuassaaq partiip iluani ajornartorsiutaagami. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq Nuummi marlunngornermi siullermeerluni ataatsimiippoq. Siullerpaamillu ataatsimiinneq siulittaasup naammagisimaarpaa. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut tunngavissat aalajangersaaffigineqartut oqallisigineqarput. Soorlu aamma aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut anguniagassatut suliakkiutaasut oqaluuserineqartut. Ataatsimiititaliarsuaq aalisarneq pillugu inatsisit misissuiffiginissaanut siunnersuutinik suliaqeqqullugu peqquneqarpoq. Siunnersuutillu aalisarnermi ineriartornissamut periarfissat pitsaanerulernissaannut aamma inuiaqatigiit aalisarnermik inuussutissarsiuteqarnermik pisuussutinillu annerpaamik iluaqutaqalernissaat anguniagaalluni. Ataatsimiititaliarsuarmi suleriusissaq siulittaasumit ima nassuiarneqarpoq. Det foregår på den måde, at alle emner bliver behandlet flere gange, sådan at Ataatsimiinnerni sammisat tamarmik arlaleriarlutik oqallisigineqartarput ilutigalugulu isummerfigineqarnissaannut, atugassanik katersinissamut, misissuinissamut pineqartullu sammeqqinnissaannut periarfissaqassalluni. Taavalu ataatsimiinnerup tulliani qaqeqqinneqassallutik. Ataatsimiititaliarsuaq suleriaasissamik sammisassallu suliarinissaannut piffissaliunneqarallartumik akuersissuteqarpoq. Sammisassallu isumaliutissiissummut ataatsimiititaliarsuup 2020-mi juunimi sulineranut naammassineqartussamut tunngavittut atorneqassapput. Vi starter med de mest grundlæggende spørgsmål, sådan noget som overordnede forvaltningsmodeller. Apeqqutit tunngaviunerpaat aallartissutigissavagut, tassaasinnaapput TAC-mik, tassa qanoq annertutigisumik pisaqarsinnaanermik, aalajangiinermi tunngavigalugu inatsisikkut periaasissat aalajangersarneri. Taava sulinerup ingerlannerani immikkuugaluttut iserfigissavagut. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortat aappaagu juunip tungaanut 13-eriarluni ataatsimiinnissaa pilersaarutaavoq. Aalisarneq pillugu sammisaqarnitsinni ippassaq ilanngussatsinnut tunngatillugu naqqiuteqalaassaagut. Aalisarnermut naalakkersuisuusimasut samminerini oqaatigaarput Finn Karlsen pingasoriarluni aalisarnermut naalakkersuisuusimasoq, tamanna eqqunngilaq. Finn Karlsenip marloriarluni aalisarnermut naalakkersuisuunikuuvoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Umiarsuaq una Horizon Enabler sapaatip akunnerani kingullerni takullattaasarput, tassalu immap naqqatigut kabelimik iluarsaassasoq silarlummik unammillerneqangaatsiartoq Canadamut uterallartariaqalerpoq. Taamaalilluni Kujataani immap naqqatigut kabelip iluarsaattuunnera aprilip qulinganni naammassisussatut naatsorsuutigineqarsimagaluartoq unitsikkallarneqarluni. Tele-Postip allaffissuani sapaatit akunneri kingulliit umiarsuaq iluarsaasisoq neriuuteqarfigalugu utaqqiuaraluarpaat. Soorunami erseqqinarpoq, attaviit pingaartikkatsigit aaqqikkusunnaraluarlutik. Kisianni tassa kingoraartissanik aallertariaqalerpoq taavalu inuttaasut taarserneqartariaqalerlutik. Taamaammat Canadamut uteqqissooq St. John's. Umiarsuulli uuma kabelimik suliaqarniarnerani arlalinnik aporfeqarpoq. Aporfik annerpaavoq sila anorleqattaaginnaavikkami taavalu immap naqqani sarfartorujussuulluni. Taamaalilluni umiarsuaq suliaqarniarsarigaluarluni taanna iluatsippiaavissimanngilaq sila ajuinaavikkami. Iluarsaasinermi atortut pingaarutillit aamma kivisoorneqartarsimapput. Aalaqattaarnermini atortumini annaasaqangaatsiarsimavoq, taamaammat aamma Canadamut aallilersoq kingoraartissanik. Taava iluatsillugu aamma inuttaasut soorunami aalasumiinnikuullutik sivisuumik qasusukassaagamik taakku aamma taarserneqassapput. Immap naqqatigut kabeli Kujataaniittoq decembarimi ajutoormat kinguninngualu aamma Sisimiut eqqaani januaarimi kilisaatip kabeli ajoqusermagu umiarsuaq una tikisinneqarpoq. Kujataani kabelip iluarsartuunera aprilimi piareertussatut naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq. Maannakkut uterpoq, taava immikkut ilisimasallit peqatigalugit piffissami qanoq iliussanerluta sikorsuit takkuttussaapput allat tamarmik misissuffariarlugit, piareersaajumaarpugut qaqugu susoqassanersoq, qaqugu suliarininneq aallarteqqissanersoq. Kisianni taanna suli inissinngilaq, aalajangerneq ippassaq aatsaat aalajangerneqarami. Inisseriarpat paasisaqarnerugutta avammut nalunaaruteqarumaarpugut. Kujataamiut angerlarsimaffinni internettii kaapilip suliarineqarnerani qamingatinneqarsimasut ippassaq ikinneqarallarput. Silamik ajalusoorneq aamma sikorsuarnik tutineqariaannaavoq. Apeqqutaasorujussuussagami sikorsuit qanoq inissisimappat, sila qanoq inissisimava. Tamakku tamarmik misissorneqareeriarpat aalajangertoqarumaarpoq Avannaata imaluunniit Kujataa siulliunneqassanersoq. Imaatigut kaapili Islandikkoortoq maanna Kujataani atuisut attaveqaatigisaat sukkassusimut allannguinngitsoq Tele-Postip tusagassiutitigut oqaaseqartartuata oqaatigaa. Kiisalu atuisut annertunerusumik malinnaarusuttut telepost.info-kkut malinnaasinnaasut ilisimatitsivoq. Tuluit Nunaat kingumut piffissaq kingulleq annaanneqarpoq. Nunami EU-mut ilaasortaasut 27 Brexitip ukioq manna oktobarip 31-ata tungaanut kinguartinneqarsinnaanera isumaqatigiissutigaat. Tamanna pivoq EU-mi nunat ilaasortat siuttui ippassaq nalunaaquttap akunnerini arlalinni immikkut ittumik isumaqatiginniareersullu. Tuluit EU-mik isumaqatigiissuteqaqqaarlutik taamaalillutik anisinnaalerput. Aninissamullu isumaqatigiissut arlaleriarluni itigartinneqareersoq ministeriunerup Theresa Mayp Inatsisartunut akueritinniarnissaanut maanna periarfissaqarnerulerpoq. Yemenimi illoqarfiit pingaarnersaanni Sanaami kolera tuniluutipiloorpoq. Inuit 327 koleramik toqquteqarsimasut Yemenimi peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmiit kisitsisit takutippaat. Inuillu 160.000-it koleramik tunillanneqarsimanngikkunik tunillanneqarsimasinnaasut sapaammi nalunaarsorneqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. الموجة بدأت من قبل ثلاث Sapinngisarput tamaat atorlugu nunap immikkoortuini nakorsartariallit ikiorniarsarivagut. Nappaatip tuniluunnera erngup nerisassallu tassa avatangiisit tamakkiisumik mingutsinneqarsimaneranik aallaaveqarpoq. Kolerallu tuniluunnerujussuaq pissutigalugu nakorsiarfigineqarsinnaasut 29 sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni pilersinneqarput nunani tamalaani ikiuiniaqatigiiffiit ikiorsiullugit ilaatigut WHO taakkununnga ilaalluni. Nunap immikkoortortaani amerlanerni nakorsiarfigineqarsinnaasunik ammaasoqarnissaa aamma pilersaarutaavoq. الكوليرا الآن Kolera tassaalersimavoq nappaatini atugaanerpaaq. Kolera Yemenimi aprilimi 2017-imili marloriarluni tuniluuppoq. 3070-init toqqutigineqarluni 1,5 millionillu tunillanneqarsimanngikkunik tunillanneqarsimasinnaasut pasitsaanneqartut AP allappoq. Tamatoqartussaaqataanerat pillugu nunarsuarmi pisut annersaat Indiami ullumi pivoq. Innuttaasut 900 millionit qinersiartorniassammata piareersarnersuaqarpoq, ulapputissaqarluarporlu. Qinersivimmi 1 million sinnilaarlugit amerlassuseqartut qinersinermut ataatsimiititaliap ulapputigai. Qinersiartorsimasut nunatsinni sungiusimasatsinniit allaanerusumik nalunaaqutserneqartarput. Qinersereeraangatami inuaasa ilaat Pilikkimik nalunaaqutserneqartaramik. Taamaaliornikkut arlaleriarluni qinersisoqarnissaa pinaveersaartinneqartarpoq. Qinersinissaarsuarmilu inernerit kiseqqissaarneqareerpata Inatsisartunut ilaasortanngortussat 543 kikkuussanersut paasinarsiumaarpoq. Kasper Skar quppakkut 16 meterinik nakkarmat Sina Ravn Haugaardip ikiorpaa. Sapiitsuliorsimanera pissutigalugu Redningsmedaljeselskabet, tassa sapiitsuliorluni annaassisimasunut Danmarkimi nersorinnittartut peqatigiiffia aalajangerpoq nersussallugu. Værsgo. Politimesterlu Bjørn Tanner Bayip Redningsmedaljeselskabip nersornaasiuttagaa Yngby Trofæ Sina Ravn Haugaardimut ippassaq tunniuppaa. Sina Ravn Haugaard ikinngutinilu Kasper Skar ikinngutitik allat sisamat ilagalugit Kangerlussuatsiami siorna aprilip arfernganni sisoraaserlutik angalaarput. Taava Kasper Skar aputikkut tarreriataarpoq sermip uukkartarfiata qanittuani quppakkut 16 meterinik nakkarluni ajoquseqalunilu. Sina Ravn Haugaardip quppakkut ninginneqarumavoq. Naqqinnikkami Kasper Skar imminut aalajangerpaa ilaminillu amuarneqarlutik qaqipput. Ajoqusertorlu qulimiguulimmik aaneqarluni. Nersornaaserneqartorlu nuannaarpoq. Det er en stor ære at få sådan en pris. Jeg føler mig meget beæret. Og Taamatut nersornaaserneqarnera tulluusimaarnaqaaq. Taamatut pineqarnissara naatsorsuutigisimanngikkaluarpara. Signe Ravn Højgaardip Kangerlussuatsiami siorna aprilip arfernganni iliuusia Kasper Skarimut nalissaqanngilaq. Hun er jo medvirkende til, at jeg står her i dag. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Ullumi maaniissinnaaninnut Signe pisooqataavoq, tamanna qularutiginngilluinnarpara. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasugut, unnussiorluarisilu.